איז. גייען מיר ווייטער. זאגט די גמרא, מה לגלגול שבועה דעד אחד שכן שבועה גוררת שבועה, תאמר בעדים דממון קא מיחייבא, זאגט די גמרא וואס איז שייכות האט איינס מיטן צווייטן, עדים איז עס איז די שבועה קומט פון די עצם זאך וואס עדים זענען מעיד, אבער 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 די שבועה די צווייטע אפגערוקטע שבועה פון עד אחד דאס קומט נישט מצד די מצד די עד אחד דאס קומט מצד די שבועה מצד וואס מען האט יעצט געשמועסט, זאגט די גמרא פיין, פיו יוכיח אז פיו, יעצט גיימיר צוריק גיין, די גמרא גייט יעצט retract ן. פיו מיינט הודאת בעל דין כמאה עדים, יא, הודאת בעל דין קען דאך מחייב זיין יעדע מענטש א שבועה, right? שבועת מודה במקצת. די standard שבועת מודה במקצת שעל מה שכפר הוא נשבע, ווי יעדע שבועת מודה במקצת, יא, ווען איך קום אריין אין בית דין, דו זאגסט מיך טויזענט דאלער, און איך זאג פינף הונדערט דאלער, יעצט אויף וועלכע פינף הונדערט דאלער שווער איך? איך שווער נישט אויף די הונדערט דאלער, right? די הונדערט דאלער צאל איך. די הונדערט דאלער וואס איך, די פינף הונדערט דאלער וואס איך לייקן אויף דעם דארף איך שווערן. so דאס דו זאגסט מיך אז דו קענסט נישט ארויסנעמען פון עד אחד, ווייל עד אחד על מה שמעיד הוא נשבע, דהיינו ווייל עד אחד קען מיך נאר מחייב זיין אויף דאס וואס ער איז מעיד, זאג איך דיך ניין, פיו יוכיח. פיו, דאס מיינט איך אליין קען זיך יא מחייב זיין א שבועה אויף געלט וואס איך בין נישט מעיד, דהיינו די, נישט די פינף הונדערט, ס'איז דא פינף הונדערט דאלער one און פינף הונדערט דאלער two, יא, איז די געלט איז די צווייטע פינף הונדערט דאלער דאס קען פיו זיך יא מחייב זיין, זאגט די גמרא שכוח, פיו האבן דאך נעכטן געדילט מיט, און פיו האט מען געזאגט אז מען קען נישט ארויסלערנען ווייל פיו איז אינו בהכחשה והזמה, לאמיר זעהן, זאגט די גמרא פיו יוכיח, זאגט מען ניין מה לפיו שכן אינו בהכחשה, אז פיו קען מען נישט אפפרעגן, איינמאל איינער האט עפעס געזאגט איז אפילו עס קומען אנדערע עדים פרעגן אים אפ נאך אלץ בלייבט די הלכה אזוי ווי נאך אלץ בלייבט די הודאה פון די פיו, מה שאין כן עדים, עדים קען מען לייקענען, אויב עס גייען קומען צוויי אנדערע פארקערטע עדים קען מען אפפרעגן עדים. זאגט די גמרא איז אויב אזוי, אונז וואלט, דו ווילסט יעצט ארויסנעמען פון פיו, מה פיו שאינו מחייב ממון מחייב שבועה, עדים שכן אינו מחייב שבועה, זאגט ניין, מה לעדים שכן ישנן בהכחשה, תאמר פיו שאינו בהכחשה, זאגט די גמרא פיין, איז זאג, איז יעצט גיימיר גיין צו עד אחד, מ'גייט basically מאכן א צד השווה, מ'גייט לייגן דא אין ביידע זייטן, לאמיר דאס focus ן ווייל אזוי גיימיר בלייבן, so מ'גייט דא לייגן אזוי, איז דא פיו, פיו איז הודאת בעל דין כמאה עדים דא. ס'איז דא אין די אנדערע זייט עד אחד, די ביידע קענען מחייב זיין א שבועה. פיו קען מחייב זיין א שבועה אויב דא איז מודה במקצת. עד אחד קען מחייב זיין א שבועה פון יעדע מאל עד אחד זאגט עפעס איז ער מחייב א שבועה. so יעצט, די פראבלעם איז יעדער האט א חסרון. פיו האט א חסרון אז ער איז שטערקער ווי עדים. ווייל מה לפיו שכן אינו בהכחשה, תאמר בעדים שיש כן בהכחשה. עד אחד האט א פראבלעם, ווייל עד אחד איז מה שמעיד הוא נשבע, נישט מה שכופר הוא נשבע. איז איז אויף יעדער איינער קען מען גיין טאנצן אהין און צוריק. יעצט יעדער איינער אין on the other hand האט די אנדערע מעלה, right? ווייל פיו למשל האט טאקע א חסרון פון אז דו קענסט אים נישט ארויסנעמען ווייל אינו בהכחשה, אבער ער האט א מעלה אז מה שכופר הוא נשבע. די עד אחד on the other hand האט טאקע די חסרון פון א מה שמעיד הוא נשבע, אבער עס ישנן בהכחשה, מען קען אים אפפרעגן. איז גיימיר גיין אין circles, דאס הייסט א צד השווה, מ'גייט נעמען א צד השווה, אונז גיימיר ארויסלערנען עדים פון רב חייא, די צוויי עדים, אז זיי קענען מחייב זיין א מענטש א שבועה, מ'גייט עס ארויסלערנען פון ביידע, לאמיר זען אינעווענדיג. זאגט די גמרא פיו יוכיח, זאגט די גמרא ניין, מה לפיו שכן אינו בהכחשה, עד אחד יוכיח, שישנו בהכחשה, ומחייב בשבועה, זאגט די גמרא ניין, מה לעד אחד שכן על מה שמעיד הוא נשבע, תאמר בעדים שעל מה שכופר הוא נשבע, זאגט די גמרא פיו יוכיח, חזר הדין, לא ראי זה כראי זה ולא ראי זה כראי זה, הצד השווה שבהם, שעל ידי טענה וכפירה הן באין. די צד השווה פון די צוויי שבועות, אז דא דא, אז ס'איז דא א טענה מיט א כפירה, איך האב געזאגט און איך האב געלייקנט, דו האסט מיך געטענה'ט און איך האב דיך געלייקנט, א חלק, אף אני אביא עדים, שעל ידי טענה וכפירה הן באין ונשבע. פיין, beautiful. איז למעשה איך פרעג רב חייא, ווי לערנסטו ארויס דיין דין אז צוויי עדים קענען מאכן א מענטש א מודה במקצת? זאגט ער איך לערן ארויס אן הצד השווה פון עד אחד און פיו. זאגט די גמרא ניין, איך וויל אפפרעגן די צד השווה, מה זה הצד השווה שבהן שכן לא החזיק כופרין, תאמר בעדים שכן החזיק כופרין, אוי איז דא א מורא'דיגע פראבלעם, וואס איז די פראבלעם? אז די צוויי איז מאכט נישט א מענטש א ליגענער, ווען איך זאג, ווען דו זאגסט מיך, לאמיר זאגן פיו, דו זאגסט מיך טויזנט דאלער, איך זאג פינף הונדערט דאלער, פיין, איך בין נאך אלץ א מענטש וואס איז נאמן, ווייל איך האב געזאגט פינף הונדערט דאלער, קענסט מיך נישט אפפרעגן. אויב עס קומט א עד אחד, א עד אחד מאכט מיך נישט א ליגענער because it's my word against his word. יעצט ער קען מיך מחייב זיין א שבועה אבער ער מאכט מיך נישט קיין ליגענער. די עדים, נאך ווי איך האב געזאגט נעכטן אין בית דין zilch, zero, און די עדים קומען זאגן פינף הונדערט, בין איך געווארן א ליגענער אין בית דין. ווייל בית דין האט established איך האב יא געבארגט פינף הונדערט. איז אויב אזוי, ס'איז דא דא א פראבלעם, זיי זענען צו שטארק נאמן די עדים, to the extent אז מיין שבועה איז שוין, מ'קען נישט נעמען קיין שבועה פון אזא מענטש. ווייל ער איז א ליגענער, ווי קענסטו נעמען א שבועה פון אזא מענטש? נישט פיו און נישט. און נישט עד אחד האבן די כח צו מאכן א מענטש א ליגנער, וועגן דעם וועל איך זאגן okay דווקא אין די case ווי די מענטש איז נישט קיין ליגנער קענסטו אננעמען זיין שבועה, אבער דא דא צוויי עדים וואס זיי מאכן די מענטש א ליגנער ווי קענסטו אים נאכדעם אננעמען די שבועה? זאגט מיר מאכט אזא שטותים, צוויי עדים מאכן נישט א מענטש א ליגנער, ביי הלוואה ווען איך ברענג צוויי עדים און זיי איך זאג zero און עדים קומען נאכדעם זאגן 500 מאך נישט די מענטש א ליגנער ווייל אונז זאגן ווען די מענטש האט זיך סך הכל געוואלט ארויסדרייען ווייל האט נישט קיין געלט יעצט עכט עכט וויל ער צאלן נאר האט נישט קיין געלט אויף זיך און וועגן דעם האט ער געלייקנט, ער איז נישט קיין ליגנער, חלילה, ער איז נישט קיין ליגנער, ער זוכט נאר געלט, מארגן וועט ער האבן געלט וועט ער צאלן, און וועגן דעם זאגט די גמרא עס איז נישט אפגעפרעגט, ווייל לאמיר זען אינעווייניג, זאגט די גמרא, מה דאך שוין לא יחזיק כפרין דעם אייבערשטן יחזיק כפרין, זאגט די גמרא ניין, ובעדים יחזיק כפרין, והאמר אמר רב חסדא, הכופר במלוה כשר לעדות. בפקדון פסול לעדות, פקדון איז נישט דא די excuse אז דו זוכסט צו שאפן געלט, ווייל צו ס'איז אונטער דיין מאדראץ, דארט ווי דו האסט געדארפט האלטן די זאך וואס איך האב דיך געגעבן, איז וואס דארפסטו צייט? ס'איז אונטער דיין מאדראץ, גיי נעם עס, וואס האסטו געלייקנט? אלא מאי ביסט א ליגנער. אבער על כל פנים ביי הלוואה, וואס דאס איז אונזער case ביי הלוואה, ביי הלוואה איז נישט תחזי כופרין, ווייל ער וויל סתם זוכן געלט, און ממילא האמיר א beautiful קל וחומר אן קיין פירכא. אלא פריך הכי. זאג מיר מ'קען עס אפפרעגן אנדערש. מה לצד השווה שבהן שכן אינו בתורת הזמה טוב בעדים שיש אינו בתורת הזמה. זאג מיר איך האב א אנדערע וועג אפצופרעגן די קל וחומר. סיי פיו און סיי עד אחד קען מען נישט מזים זיין. הזמה איז עמנו הייתם. דו קענסט דו קענסט נישט מזים זיין עד אחד ווייל ווייל ער קען דיך נישט מחייב זיין קיין געלט. right? ס'איז בעצם א תוצאה, און דאס גייט די גמרא באלד זאגן. על כל פנים סיי א מענטש אליין, און סיי עד אחד קען מען נישט מזים זיין, אפילו עדים זאגן עמנו הייתם, גייט זיין גייען די עד אחד נישט זיין חייב צו צאלן געלט. מה שאין כן עדים, עדים קען מען יא מזים זיין. איז אויב אזוי, איז אויב אזוי איז נישט קיין גוטע קל וחומר, ווייל כ'וועל זאגן אז די צוויי חברה דו ווייסט פארוואס זיי זענען מחייב ממון מחייב א שבועה, ווייל זיי זענען אויך נישט מ'קען זיי נישט מ'קען זיי נישט מזים זיין, מה שאין כן עדים וואס מ'קען מזים זיין קען נישט מחייב זיין א שבועה, זאגט די גמרא ניין, רבי חייא תורת הזמה לא פריך, לא קשיא רבי חייא תורת הזמה לא פריך, ווייל ווייל פארקערט, דאס אז מ'קען נישט מזים זיין נישט ווייל ער איז אזוי גרויס און שטארק אז מ'קען אים נישט מזים זיין, מ'קען אים נישט מזים זיין ווייל ער איז אזוי irrelevant, וועגן דעם קען מען אים נישט מזים זיין, ער קען נישט מחייב זיין ממון. וואס איז די idea פון הזמה? די idea פון הזמה איז די תורה זאגט ועשיתם לו כאשר זמם לעשות לאחיו, טו צו אים דאס וואס ער האט געוואלט טון צו יענעם. נו וואס האט ער געוואלט טון צו יענעם? ווען ער קען יענעם מחייב זיין געלט, איז בין איך דיך מחייב טויזנט דאלער ווייל דו האסט דעם געוואלט מחייב זיין טויזנט דאלער. דו ביסט עד אחד, דו קענסט anyway נישט מחייב זיין קיין געלט, קענסט נאר מחייב זיין א שבועה. איז ממילא איז דאס אז ער איז נישט דאס אז א עד אחד אין א אין א פיו איז נישט בתורת הזמה איז נישט ווייל ער איז אזוי שטארק, ס'איז אזוי שוואך, און ממילא דאס איז נישט קיין פירכא אויף די קל וחומר. איז וועגן דעם ווייטער, וואס האבן אונז געוואלט זאגן? אונז האבן געוואלט זאגן אזוי, עדים וואס זאגן 500 זאלן מיר קען מחייב זיין א שבועת מודה במקצת. ווי לערן איך עס ארויס פון הצד השווה פון פיו און עד אחד? ווילסטו מיך זאגן ניין, פיו און עד אחד איז נישט בתורת הזמה, וועגן דעם זענען זיי אזוי גוט, מיר זענען אזוי געריבן, קוק, מ'דארף דא פארשטיין וויאזוי די קל וחומר מיט די פירכא ארבעט. זיי זענען, פארוואס קענען זיי מחייב זיין א שבועה, ווייל זיי זענען אזוי געריבן מ'קען זיי אפילו נישט אפפרעגן. זאגט מיר נע, די סיבה וואס מ'קען זיי נישט אפפרעגן איז ווייל זיי זענען אזוי irrelevant. ס'איז נישט ווייל זיי זענען גוט, ס'איז ווייל זיי זענען שלעכט. און ממילא עדים וואס זענען איז נישט קיין חסרון ביי עדים. און וועגן דעם האט מען א געוואלדיגע קל וחומר, צד השווה, ווי אזוי רבי חייא ווייסט אז צוויי עדים קענען מחייב זיין א מענטש א שבועת מודה במקצת. beautiful, די גמרא בלייבט מיט דעם. so רבי חייא האט נעכטן געזאגט א דין, רבי חייא האט נעכטן ארויפגעקומען אויף א stage געזאגט א ריזיגע באמבע פון א דין. דער דין איז אז נישט נאר מודה במקצת איז מחייב א מענטש א שבועה, אפילו עדים זענען אויך מחייב א מענטש א שבועה. וויאזוי ווייס איך עס? פון א קל וחומר slash צד השווה וואס זאגט אז אויב פיו און עד אחד קענען מחייב זיין א שבועה despite אלע differences זיי האבן, איז אויך צוויי עדים קענען מחייב זיין א שבועה. א שבועת מודה במקצת. און די גאנצע זאך איז ער וויל ווייזן דא פון די משנה אז ער. ווארט, איז די ערשטע זאך איז מ'האט established די דין, מ'האט established די קל וחומר, יעצט גייען מיר צו די דריטע זאך וואס רבי חייא האט געזאגט, רבי חייא האט געזאגט אז ער קומט פון אונזער משנה, תנא תונא, שנים אוחזין בטלית, זאגט די איז דאס איז אלא דקאמר תנא תונא מי דמי, זאגט די גמרא די פיין, די אנדערע זאכן פון רבי חייא איז established אבער דער תנא תונא הייבט זיך נישט אן, רבי חייא וויל זאגן אז דאס איז די דין פון אונזער משנה, וואס לאמיר לאמיר פשוט אפלערנען ערשט וואס רבי חייא האט געזאגט, רבי חייא האט געזאגט אונזער משנה שטייט שנים אוחזין בטלית, קומט אויס יעדער איינער דארף דאך אנקוקן אזוי, יעדער איינער פון די פון די צוויי חברה האלטן אן א טלית, יעצט ווען די חברה האלטן א טלית איז אונז האמיר אן אנצע עדה וואס דאס בעצם צוויי עדים אז יעדע זאך וואס יעדער האלט איז דא צוויי עדים וואס זאגן אז ס'באלאנגט פאר אים. איז יעצט קומט אויס אזוי, לאמיר לייגן די conversation מיט די טלית. צוויי עדים קומען אריין, נישט צוויי עדים, די מענטשן קומען אריין האלטן די טלית. יעצט איך האב עדים, יעצט דו זאגסט אז די טלית, איך האב נישט קיין שום חלק אין די טלית, zero, right? איך האב zero לויט דיך. איז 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 דו ביסט א כופר הכל. איך זאג דו ביסט מיך שולדיג די גאנצע טלית, דו זאגסט zero. קומען עדים, וועלכע עדים? מיינע אנן סהדי וואס איך האב אנגעכאפט, און מיינע עדים זאגן אז האלב פון די טלית ביסטו מיך שולדיג. זאגט רבי און זעהסט אים א מחיוב השבועה? איז דאך beautiful, דאך ממש די דין פון רבי חייא, ווייל דו זאגסט zero, און מיינע עדים, דהיינו מיינע אנן סהדי, דהיינו מיינע הענט, וואס זיי act ן ווי צוויי עדים, מיינע עדים זאגן אז דו ביסט שולדיג פופציג. ראיה צו רבי חייא, זאגט די גמרא רבונו דעלמא כולא, וואס האט דאס מיט רבי חייא? זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, דא אזוי ווי דו האסט צוויי עדים, האב איך צוויי עדים, אונז ביידע האבן עדים איינס קעגן דעם צווייטן, יעצט לאמ. יא, eleven o'clock. יא, eleven, no, eleven fifteen. יא, upstairs you can stay. איז, איז די מעשה אזוי, הערסט? איז די מעשה אזוי. איז, איז אה, איז זאגט די גמרא אזוי, בהלוואה, בהלוואה וואס גייט געשען די הלכה, לאמיר פרעגן א שאלה, וואס גייט געשען בהלוואה אויב, אויב, אויב ס'דא א דין תורה דו ביסט מיך תובע טויזענט, און אונז ביידע ברענגן מיר עדים איינער קעגן דעם צווייטן, איז וואס די הלכה, דארף איך שווערן? דארף גארנישט שווערן, איך בין off the hook, אפילו לויט רבי חייא, ס'איז זיכער אויב אונז האבן עדים איינער קעגן דעם צווייטן, איז די עדים cancel each other out און finished, איך בין off the hook. מיט דעם אלעם אין אונזער משנה ווי אונז האמער ביידע עדים איין קעגן דעם צווייטן שטייט אין די משנה מ'איז מחיוב השבועה. עס קען נישט זיין די סיבה וואס מחיוב השבועה אין אונזער משנה איז וועגן די שבועת מודה במקצת פון רבי חייא. ווייל if you're gonna play this out מיט actual עדים אויב ביידע אנן סהדות, די אנן סהדה וואס איך האלט פון איין זייט, די אנן סהדה וואס דו האלטסט פון די אנדערע זייט, אויב מ'גייט זיי מאכן לייוו מענטשן, איז זיכער רבי חייא מודה זיין ס'איז נישטא קיין שבועה. איז אויב אזוי ווי קענסטו ברענגען א ראיה פון אונזער משנה? וואס האלטסטו מיט אונזער משנה? לאמיר זען אינעווייניג. זאגט די גמרא דא תנא דקאמר ותנא תונא מי דמי התם למלוה אית ליה סהדי ביי רבי חייא ללוה לית ליה סהדי די לוה האט נישט קיין עדים דלמעשה לוה לא מידי ווייל ער בעט אים גארנישט דאי לוה לא מידי אויב די לוה האט דארט עדים אז ער איז נישט שולדיג איז וואס וועט דארט זיין? איז לא בעי רבי חייא לאשתבועי, איז זיכער רבי חייא נישט מחייב זיין א שבועה. הכא כי היכי דכגון סהדי בהאי כגון סהדי בהאי. ביידע האבן דא די זעלבע אנן סהדי. איז אויב אזוי האסט דאך דא עדים קעגן עדים, פארוואס זאל מען זיין מחויב א שבועה? אפילו הכי משתבע. און ממילא פון אונזער משנה האט גארנישט מיט רבי חייא. איז דער גאנצער רבי חייא וואס וואס זאגט אז צוויי עדים קענען מחייב זיין א מענטש א שבועת מודה במקצת האט גארנישט מיט אונזער משנה מיט אנן סהדי פון שנים אוחזין בטלית. ווייל אויב דו גייסט actually זאגן, pretend ן, אז די אנן סהדי איז עדים, אין אזא case ווי ס'איז דא עדים קעגן עדים איז נישטא קיין שבועה, אין אונזער משנה איז יא דא א שבועה. זאגט גמרא פיין, אלא אי כדאמר ותנא תונא, דאס אז מ'זאגט ותנא תונא אז עס איז דא א ראיה פון אונזער משנה, אאידך דרבי חייא. ס'איז דא א אנדערע ריזיגע באמבע חידוש אין רבי חייא וואס האט נישט מיט דעם, נאך א גאנצע נייע סוגיא וואס אין דאס גיימיר אריינגיין יעצט, וואס דאס איז א אנדערע סוגיא, לאמיר זען, איתמר, דאמר רבי חייא. כ'וועל פשוט זאגן א מינוט אויסווענדיג וואס די מחלוקת איז. א שבועת מודה במקצת איז, שכוח. שבועת מודה במקצת איז ווען א מענטש זאגט פינף הונדערט דאלער, דו זאגסט ל דו זאגסט צוויי פופציג, דאס איז א שבועת מודה במקצת. זאגט די תורה דארף שווערן. וואס איז אויב דו רוקסט דיך אן אין בית דין, איך זאג ביסט מיר שולדיג פינף הונדערט דאלער, דו נעמסט ארויס צוויי פופציג לייגסט אראפ אויפן טיש, דו זאגסט נאדיר, נעם דיר די צוויי פופציג. יעצט וואס איז געשען? וואס איז געשען איז אז דו ביסט געווארן אויס מודה במקצת, ווייל די רגע וואס דו האסט אראפגעלייגט די געלט איז מיין ערשטע two fifty איז אראפגעפאלן, איך בעט עס שוין נישט ווייל ס'איז שוין אויפן טיש. און יעצט די גאנצע דין תורה איז נאר אויף די אנדערע two fifty, יעצט אויף די אנדערע two fifty ביסטו נישט קיין מודה במקצת ביסטו כופר הכל. יא אבער די reason פארוואס ס'איז כופר הכל איז משום די אינו ממית. דו האסט עס נישט, דאס וואס האסט בכלל זיין שבועה. דו האסט עס יא, דאס הייסט. ניין, ער געט אים 250, יא but פארוואס? technically right, so קען ער ווייטער זיין חיוב השבועה. נאכאמאל, נאכאמאל. חלק ער לייגט עס אראפ basically. וואס? וואס איז א חילוק ווען ער לייגט עס אראפ? ווייל די רגע ווען איך לייג עס ווען די רגע וואס איך לייג אראפ די געלט איז די איז איז יענע געלט איז שוין נישט part פון די דין תורה. right, אבער וואס איז די סברא אז מ'איז מחייב א שבועה ביי מודה במקצת? אה, אלס איינער דער זאגסט אז יעצט איז שוין יא דא א העזה. ס'איז די זעלבע זאך. basically גלייך באצאלט די עליות. ניין ניין נישט, so דאס איז די point, so די point די point די point איז אז ס'איז כאילו מען קוקט עס אן אז די צוויי פופציג איז שוין ביי דיך אין די האנט. ס'איז technically, וועגן דעם, אזוי לערנט רש"י על כל פנים, אז איך קוק עס אן ווי ס'איז, אויב אויב ס'איז דא און איך בין גרייט עס צו צאלן האסטו עס שוין, און אויב דו האסט עס שוין האסטו עס קיינמאל נישט תובע געווען, קומט אויס די גאנצע תביעה איז נאר אויף די אנדערע two fifty לכתחילה. ס'איז נאר דא א תביעה אויף די אנדערע two fifty, נישט דא קיין תביעה פון די two fifty. ס'איז נאר דא א תביעה פון די אנדערע two fifty. בפרט, לאמיר לערנען א מינוט ווי רש"י לערנט, רש"י לערנט אז מ'רעדט דא פון א פקדון. לאמיר זאגן פון א פקדון א מינוט, יא? א פקדון וואס דו זאגסט אז איך לייג נישט די פקדון, די פקדון איז דיינס. א פקדון איז דא א דין אז ס'איז ברשותא דמרא בכל מקום שהוא. ס'מיינט אז ס'באלאנגט פאר די באלעבאס, דיין האמער אפילו איז ביי מיך אינדערהיים ס'איז דיינס, right? סאו יעצט ווען איז עס נישט דיינס כאילו? ווען איך לייקען עס, ווען איך הייב אן פאלפענען. אבער אויב איך זאג נעם עס, איז דעמאלטס איז עס דיינס. קומט אויס די תביעה, לכתחילה נישט דא קיין תביעה אויף דעם ווייל ס'איז דיינס בכל מקום שהיא. און ממילא איז דאך נאר דא א דין תורה אויף די אנדערע two fifty, איז די אנדערע two fifty בין איך א כופר הכל. איז די דין רב ששת זאגט אז אז הילך איז פטור. פון שבועה. רבי חייא זאגט הילך איז חייב. יעצט וואס איז די ראיה פון אונזער משנה? די ראיה פון אונזער משנה איז אז אין אונזער משנה איז די האלב פון די טלית וואס דו גייסט אהיים גיין מיט, איז דאך יחלוקו, האלב גייסטו אהיים גיין מיט, איז דאך כאילו איך זאג הילך, ווייל ס'איז דא אין בית דין און דו קענסט עס נעמען. so די די צווייטע האלב פון די טלית איז הילך און אפילו אויך איז דא א שבועה. דאס איז דער נידון דא פון אונזער משנה. זאגט ער אזוי. כי איתמר דרבי חייא, איידער דרבי חייא איתמר, דאמר רבי חייא מנה לי בידך ולא אמר הילך בידו לחמשים, והילך, איז זאגט רבי חייא חייב, מאי טעמא, הילך נמי כמודה במקצת הטענה דמי, דאס איז בערך וואס ענק האבן געזאגט, הילך איז אויך א מודה במקצת הטענה, ותנא תנא שנים אוחזין בטלית, והכא כיוון דתפס אנן סהדי דמאי תפס הילך הוא, דאס וואס דו ביסט תופס קענסטו דאך זאגן נעם אהיים און הילך. און אפילו הכי וקתני ישבע, נאך אלץ איז דא א שבועה, ורב ששת אמר, הילך פטור מאי טעמא כיוון דאמר ליה הילך, הני זוזי דקא מודה בגוייהו, כמאן דנקיט להו מלוה דמי. ער זאגט אז די געלט וואס איך בין מודה און איך זאג הילך נא דיר אפילו איך האב עס דיך נאכנישט געגעבן, אויב איך האב עס אראפגעלייגט אויפן טיש אפילו איך האב עס אריינגעברענגט אין בית דין און איך האב געזאגט נעם עס, איז די געלט איז כאילו דו האסט עס שוין, און אויב דו האסט עס שוין איז נישטא קיין תביעה, ס'איז נישט שייך תובע צו זיין געלט וואס דו האסט. און ממילא אויב די געלט איז אין דיין possession, אדער כאילו אין דיין possession, איז די געלט קענסטו נישט תובע זיין. איז אויב דו קענסט עס נישט תובע זיין איז דאס נישט קיין תביעה, ביסטו נאר תובע די אנדערע two fifty, און אויף דעם בעינך חמישים הוא לא מודה, בין איך א כופר הכל, הילכך ליכא דא מקצת הטענה. זאגט מיר רב ששת קשיא מתניתין. לויט רב ששת איז למעשה רב חייא האט דאך א ראיה פון אונזער משנה פון שנים אוחזין אז אז אויב יעדע אויב די אנדערע האלב פון די טלית איז הילך נאך אלץ איז דא א שבועה זעסט דאך הילך איז יא דא א שבועה אמר דאך רב ששת מתניתין תקנת חכמים היא אין וואס קומט עס אריין רב חייא וויל זאגן איז דא א שבועה דאורייתא רב חייא וויל זאגן איז דא שבועת דאורייתא ושבועת מודה במקצת אונזער משנה איז א שבועת תקנת חכמים פון רבי יוחנן שלא יהא כל אחד תוקף טלית של חברו ווי קומט עס אריין דא איז עפעס תקנת חכמים עס האט נישט קיין שום שייכות. ואידך, לויט רב שי, לויט רב חייא למעשה אונזער אונזער משנה האט דאך תקנת חכמים, איז מיר אין תקנת חכמים היא, אמת איך בין מסכים ס'תקנת חכמים, אבער מי אזוי, אם אמרת בשלמא מדאורייתא הילך חייב, מתקן רבנן שבועה כעין דאורייתא. אלא אי אמרת מדאורייתא הילך פטור, מתקן רבנן שבועה דלית דחוותא באורייתא. רב חייא איז אויך מודה אז אז די שבועה אין די משנה איז נישט קיין סתם איז נישט די שבועה וואס ער רעדט פון, נאר ער זאגט אזוי, בשלמא אויב מן התורה איז דא א case ווי עדים קענען מחייב זיין א שבועת מודה במקצת, איז דעמאלטס וועלן חזל קומען אז זיי זאלן מתקן זיין א שבועה וואס איז בערך משהו כזה, ווייל היות ס'איז דא א קאנצעפט פון עדים וואס זענען מחייב זיין א מענטש א שבועה אין געוויסע אופנים, איז דא, פון הונדערט אנדערע סיבות ארבעט נישט רב חייא, if you're gonna play around וועסטו ווייטער צוקומען צו די זעלבע לאגיק פון אנן סהדי עליה און אנן סהדי עילויה, ס'איז דא כל מיני סיבות פארוואס די משנה איז נישט דומה צו רב חייא'ס דין, אבער ס'איז בערך אזוי ווי רב חייא'ס דין, זאגט ער אזוי, אויב ס'איז דא א קאנצעפט פון צוויי עדים זענען מחייב זיין א מענטש א שבועה, איז דעמאלטס זאלן די רבנן קומען און די רבנן מתקן זיין א שבועה כעין דאורייתא. אבער אויב הילך איז ביי אייביג פטור, איז אויב אזוי דא וואלט זיך נישט אנגעהויבן קיין שבועה בכלל, ווייל דא איז דא הילך, און ממילא איז א ראיה אז הילך איז חייב, ווייל אויב נישט וואלטן די רבנן נישט מתקן געווען קיין שבועה כעין דאורייתא. דאס איז די מחלוקת רב חייא און רב ששת. יעצט גיימיר גיין זעהן צו וועם מ'קען דא ברענגען ראיות מיתיבי. סלעים דינרים. ס'שטייט א שטר אז אין די שטר שטייט אז דו ביסט מיך שולדיג סלעים דינרים. שטייט נישט וויפיל. multiple סלעים. וויפיל איז multiple? קיינער ווייסט נישט. איז די איז איז אזוי. מלוה אומר חמש. די מלוה זאגט פינף. לוה אומר שלש. און די לוה זאגט דריי. איז יעצט איז אזוי, רבי שמעון אלעזר אומר, הואיל והודה במקצת הטענה ישבע, ער דיך תובע פינף דו ביסט מודה דריי, מודה במקצת. רבי עקיבא אומר, אינו אלא כמשיב אבידה ופטור. רבי עקיבא זאגט אז ער משיב אבידה, פארוואס? ווייל משיב אבידה מיינט ער האט דיר געמאכט השבת אבידה. ווייל ווען איך בין דיך תובע פינף, און מיין שטר שטייט multiple, איז די מינימום איז צוויי. פארוואס זאגסטו דריי? ער זאגט דריי איז. געט דיך דא א עקסטערע, איז ממילא גלייב איך אים. פיין, דאס איז די מחלוקת. די מחלוקת איז ווען ער זאגט פינף און ער ענטפערט דריי, און די שטר support צוויי, meaning נישט מער ווי צוויי, איז דא א מחלוקת אויב איז חייב שבועת מודה במקצת אדער פטור. פיין. קתני מיהת רבי שמעון אלעזר אומר הואיל והודה במקצת התנא ישבע. ער זאגט אז ס'דא דא שבועת מודה במקצת. טעמא דאמר שלש, הא שתיים, פטור. איז ער פארשטייט, די גמרא דא פארשטייט, אז צוויי, צוויי איז פטור. איז אויב צוויי, איז ווייל אויב נישט רעדט פון צוויי. איז אויב מען גייט דא מאכן א א אויב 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 רבי שמעון אלעזר האלט מען איז מחיוב שבועה, איז ביי צוויי איז ער פטור. ווייל אויב נישט וואלט מען דא גערעדט פון צוויי, ווייל דאס איז די נארמאלע case. איז איז אויב איז ווען דו רעדסט דא פון די נארמאלע case וואלט געווען אז ער זאל מודה זיין צוויי נישט דריי. און ממילא פארוואס זאגט ער דווקא דריי? ווייל דווקא דריי איז מחיוב בשבועה לויט רבי שמעון אלעזר. פארוואס איז צוויי פטור? ווייל צוויי, היות עס שטייט, ווייל צוויי איז הייליך. זאגט ער אזוי, והאי שטר דקא מודה ביה הייליך הוא, ווייל א שטר, אויב איך בין דא מודה מיט אין די שטר, יא, meaning איך בין דא, איך, אין א case פון צוויי, וואס איך זאג צוויי, און ס'שטייט אין די שטר צוויי איז כאילו איך האב געלייגט די געלט אויפן טיש, ווייל א שטר מחמת כמה סיבות, ווייל שטר לייקען איך נישט די געלט, און ממילא, meaning איך קען נישט לייקענען די געלט פון די שטר, so היות ס'דא דא א שטר און איך דינג זיך נישט מיט די שטר, איז כאילו די געלט פון די שטר האב איך אראפגעלייגט אויפן טיש. און ממילא דאס איז הייליך איז וועגן דעם דווקא צוויי איז בין איך פטור ווייל צוויי שטייט אין שטר בערך און ממילא איז עס הייליך, וואס? כ'הער נישט. דריי איז חייב. דווקא דריי איז חייב, דאס וויל די גמרא דא מדייק זיין. פארוואס זאגט רבי שמעון בן אלעזר דריי איז חייב? פארוואס רעדט ער נישט פון צוויי? ווייל צוויי, ווען ער וואלט ווען מודה געווען אין צוויי, וואלט ער געווען פטור פון שבועה, ווייל צוויי איז הייליך. ווען ס'איז דא א שטר, איז כאילו ס'איז אראפגעלייגט אויפן טיש, איז צוויי איז הייליך. איז וועגן דעם דווקא דריי איז חייב. פארוואס רעדט רבי שמעון אלעזר פון דריי און נישט פון צוויי? ווייל דריי האט א מנין, ניין? פיין. ניין, איך מיין. אז וואס? אז איך וואלט געקענט זאגן צוויי. פארוואס זיך צוויי פטור? ווייל הייליך. נישט ווייל מינימום סכום צוויי, יא? פארוואס זאגט מען צוויי? די מינימום, די מינימום וואס שטייט אין די שטר איז צוויי, so בעצם אונז קוקט מיר אן כאילו ס'שטייט צוויי אין די שטר. וואלט ער געזאגט, יא, יענער איז תובע פינף, יענער איז תובע פינף, יא, יענער איז תובע פינף, איך בין מודה צוויי, איז די שטר technically שטייט צוויי, וואס? וואס, וואס ווילסטו דא רעדן? רבי שמעון אלעזר. ניין, אה, ניין מינוט, רבי שמעון אלעזר זאגט דריי איז חייב. וויל די גמרא וויסן, זאגט די וויל די גמרא מדייק זיין דווקא דריי איז חייב. פארוואס? ווייל דריי איז דא דא, ווייל דריי איז נישט הייליך. צוויי איז הייליך. ווייל ווען ס'איז דא דא א שטר איז הייליך. ווייל שטר איז כאילו ס'איז אראפגעלייגט די געלט דא אויפן טיש, און ממילא ווען דו ביסט מודה צו וואס שטייט אין די שטר, איז דא דא איז דא דא הייליך, און וועגן דעם ביסטו פטור. פארוואס רעדט רבי שמעון אלעזר נאר פון דריי און נישט פון צוויי? ווייל ער קען נישט רעדן פון צוויי, אין א case פון צוויי איז ער מודה צו רבי עקיבא אז מ'איז פטור. דאס זאגט די גמרא. ווי האלט מען דא? קתני מיהת רבי שמעון אלעזר אומר הואיל והודה במקצת התנא ישבע, טעמא דאמר שלש, הא שתיים פטור, איז שתיים פטור, והאי שטר דקא מודה ביה הייליך הוא, ושמע מינה הייליך פטור. גמרא לא, לעולם, אימא לך שתיים נמי חייב, צוויי איז אויך חייב, והאי דקתני שלש לאפוקי מדרבי עקיבא. דאמר משיב אבידה הוי פטור, רבי עקיבא דינגט זיך דאך נאר ביי דריי, ווייל די גאנצע ווארט פון רבי עקיבא איז אז ער איז מודה מער פון די שטר, און ממילא פאר רבי עקיבא'ס sake צו זאגן די דין פון משיב אבידה אז ער איז פטור אפילו ביי מודה במקצת, אין א געוויסע case דארף מען רעדן פון דריי, מען קען נישט רעדן פון צוויי, ווייל וואס איז רבי עקיבא'ס ווארט? אז היות איך בין מודה מער פון וואס שטייט אין די שטר, און דאס איז נאר שייך ביי דריי, ממילא דארף מען מאכן א מחלוקת ביי דריי, אבער בעצם ביי צוויי איז האלט אויך רבי שמעון בן אלעזר אז מיט זיין חייב, און גראדע דארט איז רבי עקיבא אויך האלט מיט חייב, ווייל דארט איז נישטא קיין משיב אבידה. קא משמע לן דמודה במקצת התנא הוי חייב, זאגט מר יוחאי רבי שמעון אלעזר אומר הואיל והודה במקצת התנא ישבע, אף זה ישבע מיבעי ליה, איז דעמאלטס וואלסטו נישט געדארפט זאגן הואיל, כאילו משמע דא, די גמרא מדייק אין די לשון פון רבי שמעון אלעזר, ער זאגט הואיל אז דער מענטש איז א מודה במקצת, די אנדערע מענטש וואס זאגט צוויי איז נישט קיין מודה במקצת, אבער דער מענטש איז מודה במקצת, דו זאגסט דאך יעצט אז די אנדערע מענטש איז אויך מודה במקצת, אף זה ישבע מיבעי ליה, זאגט די גמרא, אין הכי נמי, לעולם שתיים פטור, מסכים, הואיל זה מיינט דווקא די דריי איז א מודה במקצת, די צוויי איז פטור פון א שבועת מודה במקצת, נאר נישט וועגן הייליך פאר אנדערע סיבה, פארוואס? אלא לעולם שתיים פטור והייליך חייב, ושאין הכי דקא מסייע ליה שטרא. אי נמי משום דהוה ליה שטר שעבוד קרקעות ווען נישט בין שטר שעבוד קרקעות. די גמרא צוויי סיבות פארוואס אפילו אויב הילך וואלט געווען חייב וואלט ער נאך אלץ געווען פטור. פארוואס? ווייל סוף כל סוף דער מענטש קומט דא אין בית דין איך זאג פינף יענער זאגט צוויי. איז ווען יענער זאגט צוויי און ער האט א שטר וואס support אים איז אזא מענטש גייט מען נישט מחייב זיין א שבועה. ווייל למעשה די שטר שטייט צוויי אויב ס'וואלט געווען מער פארוואס שטייט נישט די נומבער? די עצם fact אז ס'שטייט נאר מינימום פון לשון רבים, דאס support זיין case, און ממילא דארף ער נישט שווערן, ווייל ער בעצם האט אזויפיל support אין די שטר, איז ער דארף נישט שווערן, דאס איז option number one, option number two איז, אז אויף צוויי איז דא א שעבוד קרקעות, די הלכה איז אז א שטר איז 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 ווען ס'איז דא א שטר איז דא שעבוד קרקעות, דאס מיינט אז א שטר איז technically א lien, איז יעדע מאל וואס ס'דא א שעבוד קרקעות, די הלכה איז מ'שווערט נישט אויף קיין שעבוד קרקעות, איז וועגן דעם איז ווען דו עסט לייקענען יעצט, ווען דו עסט לייקענען, ווען ווען דא איז דא א דין תורה אויף די צוויי, איז די צוויי קוק איך אן ווי קרקע, אויב ס'דא דריי, איז די דריטע, ער איז שוין נישט קיין קרקע, ער איז שוין, אים קען מען שוין נישט גובה זיין פון קרקע ווייל ס'נישט דא קיין קיין שטר וואס support דער case, אבער איז ממילא אויף די דריטע איז שייך צו זאגן ס'איז א מודה במקצת און מ'קען שווערן, אבער היות די original די original צוויי איז איז א קרקעות'דיגע צוויי, ווייל די צוויי קען מען גובה זיין פון קרקע, איז קומט אויס די גאנצע דין תורה אויף די צוויי איז א דין תורה פון קרקע, אויף דעם איז נישטא קיין שבועה. איי אויב אזוי technically כמעט יעדע שטר וואס איז דא א שבועה, כמעט יעדע הלוואה וואס איז דא א שטר זאל מען נישט קענען שווערן, איז איז whatever, פיין דאס איז שוין דאס קוקן אין די תוס'. און יא, אבער על כל פנים, ווי אונז האלט מיר דא יעצט, יעצט גייען מיר לערנען די ברייתא נאר פארקערט, מיר ברענגען א ראיה אויף די פארקערטע וועג, מיר טוהן די זעלבע זאך backwards יעצט. אבער על כל פנים, וואס אונז האמיר יעצט געוואלט טוהן איז אונז האמיר א דין פון הילך, הילך מיינט איך קום אריין אין בית דין, און איך לייג אראפ די חלק פון מיין הודאה, איז מאך איך אויס דין תורה פון שבועת מודה במקצת, און ס'גייט אריין אין די realm פון א שבועה פון א כופר הכל. און דאס איז דאס געשעט ווען ווען איך ברענג אריין די געלט, ווייל דעמאלט די ווייל technically וואס איך טו איז, ווען איך לייג אראפ די געלט איז אז איך ווען אנשטאטס דו זאלסט תובע זיין 500, ביסטו יעצט געווארן א תובע פון 250, דאס דאס איז די גאונות פון הילך, אנשטאטס דו ביסט יעצט תובע 500, ביסטו יעצט נאר תובע 250, און אויב דו ביסט תובע 250 און איך און איך לייקן 250, נישטא קיין שבועה אויף דעם, ס'איז א שבועת כופר הכל. האט מען געוואלט ברענגען א ראיה, אונזער ראיה דא איז געווען ווייל איך האב געברענגט סלעים, און איך בין תובע פינף און דו ביסט מודה דריי, זאגט די גמרא דווקא דריי וואס איז מיט צוויי, צוויי איז פטור ווייל הילך, ווייל ווען דו לייגסט אראפ א שטר איז כאילו הילך ממילא ביסטו פטור, זאגט די גמרא ניין, די סיבה וואס איך בין פטור אויף די צוויי איז פאר אנדערע סיבות, אדער ווייל ס'איז א כפירה שבועת קרקעות, אדער ווייל ס'איז שטר מסייע, אנדערע סברות פארוואס אפילו הילך וואלט ווען געווען חייב וואלט דא געווען פטור. דו זוכסט די בבא מציעא די ארטסקרול איז דא. פיין, איכא דמותיב מסיפא. ס'דא וואס פרעגן אויף די סיפא. איכא דמותיב מסיפא, וואס זאגט רבי עקיבא אומר אינו אלא כמשיב אבידה פטור. רבי עקיבא זאגט אז ווען ער זאגט דריי איז ער א משיב אבידה און איז פטור פון שווערן טעמא דאמר שלש, הא שתיים חייב. זאג, לאמיר יעצט לאמיר ברענגען א ראי' פון רבי עקיבא פארקערט, צו support ן רבי חייא. רבי עקיבא זאגט אז דריי, רבי עקיבא זאגט דריי איז פטור ווייל ער איז א משיב אבידה, אבער צוויי וואס ער איז נישט קיין משיב אבידה איז ער חייב, איי הילך, זעסט הילך איז חייב. זאגט די גמרא טעמא דאמר שלש הא שתיים חייב, והא שתיים דקא מודה בהילך דמי שמע מינה הילך חייב, זאגט די גמרא לא, לעולם אמר לך שתיים נמי פטור, צוויי איז אויך פטור, והאי דקתני שלש לאפוקי מדרבי שמעון אלעזר דאמר מודה במקצת הוי חייב. קמשמע לן דמשיב אבידה פטור. בעצם פאר רבי עקיבא'ס sake וואלט מען געהאנדלט פון צוויי. און ווייל רבי עקיבא האלט אז צוויי איז אויכעט חייב, רבי עקיבא האלט אז צוויי איז אויכעט אויכעט, ניין רבי עקיבא האלט אז צוויי איז אויכעט פטור I'm sorry, ווייל ס'איז הילך, אבער די סיבה פארוואס ער דארף רעדן פון דריי איז ווייל ביי דריי האלט רבי שמעון אלעזר פארקערט. דארף ער זאגן אז דא דין פון משיב אבידה אז נאך אז משיב אבידה איז פטור, רבי שמעון אלעזר האלט אז צוויי מיט דריי איז חייב, כדי אונז צו זאגן אז ביי דריי איז מען פטור איז דארף ער רעדן פון דריי, אבער עכט מצד רבי עקיבא וואלט מען געקענט רעדן פון צוויי אויך. זאגט די גמרא הכי נמי מסתברא, מען מוז אזוי זאגן, דאי סלקא דעתך שתיים חייב, בשלש היכי פטור לרבי עקיבא, האי ארימי קא מערים, סבר ימינא שתיים בעינן שתביעי משלש דהוה כמשיב אבידה ואיפטר, אלא שמע מינה שתיים נמי פטור. די גמרא זאגט א זאך וואס איז מוכרח, די גמרא זאגט ס'מוז זיין לויט רבי עקיבא וואס זאגט אז ביי דריי איז פטור מוז זיין צוויי איז אויכעט פטור, ווייל אויב נישט וואלט אויסגעקומען לויט רבי עקיבא absurdity, ס'וואלט אויסגעקומען אז צוויי איז חייב און דריי איז פטור אלס משיב אבידה, איז יעדער איינער וואלט געזאגט דריי און זיך געפטר'ט, יא טראכט אריין, ס'דא דא דין תורה, איך זאג דו ביסט מיך שולדיג פינף, איז דו האסט צוויי options, קענסט אדער זאגן צוויי איז א חייב א שבועה. אדער קענסט זאגן דריי און זיין פטור א שבועה. פארוואס אלס משיב אבידה? זאגן איך האב נישט געמוזט, איך האב עס געזאגט. יעצט וואלט אויסגעקומען אז יעדע מאל איינער זאגט דריי איז די סברה נישט אז ער איז משיב אבידה, די סברה איז ער וויל זיך פטר'ן פון א שבועה, און ממילא זאגט ער דריי. איז וועגן דעם איז מוז זיין אז אויב רבי עקיבא האלט דריי איז פטור האלט ער צוויי איז אויכעט פטור. ווייל אויב נישט וואלט דריי נישט געווען קיין משיב אבידה. איז אויב אזוי איז דריי איז פטור, איז פארוואס איז צוויי פטור? וועגן הילך איז א מחיה. זאגט די גמרא אזוי. לאמיר זעהן נאכאמאל אינעווענדיג ווי האלטן אונז? הכי נמי מסתברא דאי סלקא דעתך שתיים חייב בשלש אחר פטור רבי עקיבא, אויב צוויי וואלט געווען חייב ווייל הילך איז חייב, און רבי עקיבא מיט רבי שמעון אלעזר דינגען זיך נישט אויף צוויי, איז בשלש אחר פטור רבי עקיבא, האי רמי קמהרם ער פאפט אויס די סיסטעם, סבר ער טראכט אזוי, אי אמינא שתיים אויב איך זאג צוויי, בעי נישתביה דארף איך שוין שבועת מודה במקצת, נו, אימא שלש זאל איך זאגן דריי דהוי כמשיב אבידה חזר למשיב אבידה ויפטר, אלא שמע מינה שתיים נמי פטור. אלא קשיא לרב חייא, אז זעסט דאך פון דא אז אז למעשה צוויי איז פטור, קומט דאך אויס מ'מוז זאגן אז אפילו לויט רבי עקיבא איז ווייטער קשיא לרב חייא, ווייל צוויי איז פטור איז פארשטייט זיך די איינציגסטע סיבה וואס צוויי זאל זיין פטור איז אלס הילך. זאגט די גמרא שאני התם דקא מסייע ליה שטרי נמי משום דהוה ליה שטר כקרקעות ואני שומע משום כפירה שבקרקעות. די זעלבע צוויי סברות ווי פריער אז בעצם הילך איז אוודאי חייב, נאר דא איז א special case פארוואס הילך איז זיין פטור. נישט הילך, פארוואס צוויי איז זיין פטור? פיין. זאגט די גמרא מתיב מר זוטרא בריה דרב נחמן א אנדערע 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 קשיא. תניא כלים וקרקעות. די הלכה איז, אונז האבן דאך יעצט געשמועסט אז מען שווערט נישט אויף קרקעות. דאס מיינט אויב איך בין דיך תובע זעקס acres און דו ביסט מודה דריי acres, נישט דא קיין שבועה, ווייל ס'נישט דא קיין שבועות אויף קרקעות. יעצט דער מענטש איך שווער, סא איך בין דיך תובע א acre קרקע מיט א קאר. איך בין דיך תובע כלים מיט קרקעות. הודה בכלים וכפר בקרקעות. יעצט, די הלכה פון א שבועת מודה במקצת איז אז די כפירה מיט די הודאה דארפן ביידע זיין אויף מטלטלין, יא? די גאנצע, די דין תורה דארף זיין based אויף מטלטלין, נישט אויף קרקע. so אויב איך האב דא א דין תורה וואס אדער די כפירה אדער די הודאה גייען זיין אויף קרקע, איז נישטא קיין שבועת מודה במקצת. יא, מאכט sense? so וועגן דעם אויב איך בין דיך תובע א קאר מיט א קרקע, און דו ביסט מודה אין די קאר און ביסט כופר אויף די קרקע, אדער דו ביסט מודה אין די קרקע און דו ביסט כופר אין די קאר, איז נישטא קיין שבועת מודה במקצת. אזוי שטייט אין די משנה, תניא כלים וקרקעות, הודה בכלים וכפר בקרקעות, הודה בקרקעות וכפר בכלים, פטור. הודה מקצת קרקעות, אויב עס איז געווען א הודאה אין די מקצת פון די קרקעות איז אויך פטור. מקצת כלים חייב. אבער אויב דו זאגסט אז איך בין דיך מודה האלב האלב פון די כלים, דו ביסט מיך תובע צוויי כלים, איך בין מודה איינס, אין אזא case איז דא א כפירה מיט א הודאה אין כלים, איז דעמאלט איז אזא חייב שבועת מודה במקצת. זאגט גמרא טעמא דכלים וקרקעות, פארוואס כלים וקרקעות איז פטור, די קרקע קרקע לאו בת שבועה היא, הא כלים וכלים דומיא דכלים וקרקעות חייב. אבער אויב ס'איז דא כלים וכלים, וואס די כלים וכלים זענען אזוי ווי כלים וקרקעות, דהיינו, קרקעות, איינע פון די פון די fundamentals פון קרקע איז, אז קרקע קען מען נישט אוועקנעמען, קרקע איז בעצם הייליג אייביג, ווייל קרקע רוקט זיך נישט, right? so כלי technically אויב איך בין דיך מודה אין א קרקע, איז די קרקע ווערט automatically למפרע דיינס, מ'נעמט אראפ, יעדע קרקע איז א הייליג. יא ווייל קרקע קען מען נישט אוועק רוקן, און אויב איך בין מודה אין א קרקע זאג איך דיך גיין אמת, און ממילא איז עס דא, איז זאג איך אזוי, דווקא כלים וקרקעות איז פטור, אבער כלים וכלים, ווען כלים act ן ווי קרקעות, אפילו אויך איז מחייב. איז זעה איך, איז היכי דמי לאו דמי להילך ושמע מינה הילך חייב. ער זאגט דיך כלים וכלים, אויב יעדע מאל איך מאך א contrast, וויל איך דיך זאגן אז אין די contrast איז דער דין, אפילו ער זעט אויס ווי יענער דין, אבער היות ער איז א כלי איז ער חייב שבועה. יא meaning אזוי, ווען אונז לייגן מיר א contrast פון כלים וכלים versus כלים וקרקעות, זאג איך אז אפילו די כלים וכלים זעען אויס exactly אזוי ווי כלים וקרקעות, אפילו הכי ער האט זיין פטור און ער האט זיין חייב. ווייל אויב נישט וואלסטו געדארפט מאכן די contrast מיניה וביה. על כל פנים. אבער וואס איך זאג איז אזוי, ווען איך לייג צוויי זאכן side by side און איך זאג ער האט אזא דין ער האט עס נישט, איז פשט איז אפילו אויב זיי זעען אויס identical, דאס מיינט זענען ביידע הייליג. ס'מיינט אז אויב די כלים זעען אויס ווי א קרקע, אז איך לייקן עס נישט, איך ס'איז נישט באהאלטן אונטער מיין מאדראץ, איך זאג נעם עס אזוי ווי א קרקע, אפילו הכי כלים וכלים איז א חייב השבועה. זעסטו אז הילך, ווען ער זעט אויס ווי א קרקע איז ער חייב שבועה, דאס מיינט הילך איז חייב. זאגט די גמרא, ווי האלט מען דא? תניא כלים וקרקעות, הודה בכלים וכפר בקרקעות, הודה בקרקעות וכפר בכלים פטור, הודה במקצת קרקעות פטור, הודה בכלים חייב, תניא כלים וקרקעות, כלים וקרקעות השביעי, הא כלים וכלים דומיא דכלים וקרקעות חייב היכי דמי, לאו דמי להילך ושמע מינה הילך חייב? זאגט די גמרא לא, לעולם אומר לך כלים וכלים נמי פטור, דהיינו הילך איז פטור, והא דקתני כלים וקרקעות, הא קא משמע לן, כ'וויל דיך זאגן א נייע גאנצע דין, אז וואס? הודה במקצת כלים חייב, אף על הקרקעות. אז אויב איינער איז מודה במקצת, וואס וויל איך צושטעלן דא כלים וקרקעות? איך וויל זאגן אזוי, די דין פון גלגול שבועות וואס אונז האבן גערעדט גלייך אנהייב היינט, אז אויב איינער איז מודה מקצת הכלים, קען מען שוין משביע זיין אפילו אויף קרקעות, איז דאס די חידוש איך קום דיך דא זאגן, אז הא קא משמע לן, אז כלים וכלים, וואס האט עס מיט קרקעות? אז אז ביי כלים, ווען ס'איז דא א שבועה מן התורה אויף כלים, איז אפילו דעמאלט, אז דעמאלטס קען איך קען איך משביע זיין קרקעות אויכעט. זאגט די גמרא, הא דקתני כלים וקרקעות, נישט דיך צו זאגן די קאנטראסט פון כלים וקרקעות אז הילך איז חייב, אז אפילו הילך איז חייב, ניין, דיך צו זאגן אז ביי כלים און קרקעות איז שייך בעצם איינמאל דיך שווער אויף די כלים צו שווערן אויף די קרקעות אויך. זאגט די גמרא, וואס איז די חידוש? מאי קא משמע לן זוקקים, זוקקים? דו קומסט מיך דאך זאגן גלגול שבועה, תנינא איז א אפענע משנה, זוקקין על נכסים שאין להם אחריות איז נכסים שיש להם אחריות לא שבו עליהם. האסט א אפענע משנה וואס זאגט אז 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 אויב ס'איז דא א שבועה אויף נכסים שאין להם אחריות איז שוין דא א שבועה אויף נכסים שיש להם אחריות. זאגט די גמרא הכי איכא התם אגב גררא. לערן נאך צוויי שורות. דא איז די עיקר, אבער דארט אין קידושין קומט עס סתם נישט אריין, דארט רעדט מען כל מיני חילוקים צווישן דינים קרקעות און מטלטלין, נו דאס איז שוין נאך א נפקא מינה, אבער דאס איז נישט די סוגיא, דא אין שבועות, נישט דא, ס'איז א משנה אין שבועות, די משנה וואס זאגט כלים וקרקעות, דארט איז די משנה, דארט איז די סוגיא, דארט זאגט ער דיך אז ס'דא א מושג פון זוקקין ביי כלים וקרקעות. זאג מיר למאן דאמר הילך פטור, אמאי צריך קרא למעוטי קרקע משבועה הא כל קרקע הילך היא. פרעגט די גמרא א באמבע קשיא, איז אונז האמיר א פסוק וואס וואס זאגט אונז אז מען דארף נישט שווערן ביי קרקעות, ס'איז נישטא קיין שבועה, ס'איז נישטא קיין שבועה ביי קרקעות, זאג מיר איז א איבעריגע פסוק, וואס דארפסטו האבן די פסוק? אויב אויב דו זאגסט הילך איז פטור, איז יעדע קרקע איז א הילך, יעדע מאל ס'איז דא א דין תורה אויף א קרקע און דו ביסט מודה האלב פון די קרקע איז יענע האלב איז גלייך אראפגענומען געווארן פון די תורה און ס'איז מסלק די תביעה למפרע ווייל ווייל ס'איז דאך נישטא דא קיין תביעה אויף דעם ווייל ס'איז דא נעם עס ס'איז דיינס ס'איז דיינס למפרע ס'איז דיינס געווען נעכטן שוין איז אויב אזוי וואס דארפסטו א פסוק פאר דעם ס'איז דאך עניוועי זאגט די גמרא איצטריך איצטריך קרא היכא דכף בבורות שיחין ומערות. און אמר היכא דתניא בכלים ובקרקעות מודה בכלים וכופר בקרקעות. זאגט די גמרא, ס'איז דא cases וואס איך דארף עס יא האבן, וואס געשעהט אויב ס'איז נישט הילך, איך קען דיך נישט זאגן נאדיר דיין קרקע ווייל איך האב חרוב געמאכט די קרקע, איך האב געגראבן דארט, איך האב געטוהן, איך האב געמאכט, אויב איך האב חרוב געמאכט די קרקע קענסטו נישט זאגן הילך ווייל ס'איז נישט די קרקע וואס דו ביסט תובע, און ממילא אין אזא case וואלט איך געמיינט אז ס'איז יא דא א שבועה ווייל ס'איז נישטא קיין הילך, דארפסטו האבן א פסוק, אי נמי. טאקע דיך צו זאגן דאס אז תניא כלים וקרקעות ומודה בכלים וכופר בקרקעות וואלסטו ווען געמיינט אז דא איז דא א שטיקל דארט איז נישטא קיין הילך ווייל למעשה איז דו ביסט כופר ביסט כופר אויף די קרקעות יא פארקערט ווען דו ביסט תובע כלים וקרקעות און דו ביסט מודה אין די כלים און דו ביסט כופר אין די קרקעות זאגסטו נישט הילך אויף די קרקע right? אין אזא case זאגסט דאך אז די קרקע איז נישט דיינס, איז נישטא קיין הילך אויף די קרקע, אבער היות די דין תורה איז דעמאלטס וואלסטו מצד הילך וואלסטו יא מחייב געווען א שבועה, איז היות אונז האבן א פסוק וואס ממעט קרקעות פון שבועה, אין אזא case איז נישטא קיין שבועה. ס'איז קלאר? שלומי? לאמיר מאכן א קליינע סיכום. okay, לאמיר מאכן א קליינע סיכום. אונז האמיר אנגעהויבן היינט דו ווייסט וואס, לאמיר ערשט זען די זאך וואס מ'האט יעצט געדילט נאכדעם וועלן מיר צוריק גיין צו דאס. רבי חייא היינט האט אראפגעלייגט, רבי חייא היינט האט אראפגעלייגט א ריזיגע חידוש אויפן טיש. נישט א חידוש, אונז האבן דא געזען א מחלוקת, די מחלוקת פון הילך. דאס מיינט אזוי, ווען איך בין דיך תובע 500 דאלער, דו ביסט מודה two fifty, איז דא א שבועת מודה במקצת. אגב, דו ווייסט מ'שוין אריינלייגן אנדערע הלכה אויכעט, איז נישט נאר אויב דו ביסט מודה, אויב צוויי עדים קומען זאגן, אפילו דו זאגסט zero, צוויי עדים קומען זאגן דו ביסט דו ביסט שולדיג two fifty, ביסטו אויך חייב בשבועת מודה במקצת, און איך ווייס דאס פון א צד השווה פון פיו און עד אחד. דארפסט באצאלן די ערשטע two fifty, די צווייטע two fifty דארפסטו שווערן. דארפסטו שווערן. דאס איז די דין וואס מ'האט נעכטן געלערנט, און וויאזוי ווייס איך עס? פון א קל וחומר, נישט עכט פון א קל וחומר, פון א צד השווה, פון פיו, דהיינו הודאת בעל דין כמאה עדים וואס דאס איז מחייב אייביג שבועת מודה במקצת, און עד אחד וואס איז מחייב א שבועה. אזוי ווי מה דאך די צוויי זאכן, אזוי ווי די צוויי זאכן קענען מחייב זיין א שבועה, אזוי אויך עדים קענען מחייב זיין א שבועה, און ס'איז נישט נחזי כפרן, ווייל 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 יש תמיתה, און ס'איז נישטא קיין טענה פון הזמה, ווייל די סיבה פארוואס מ'קען נישט מזים זיין די צוויי מענטשן איז נישט ווייל זיי זענען שטערקער ווי עדים, ס'איז ווייל זיי זענען שוואכער ווי עדים. beautiful, דאס איז געווען די ערשטע האלב. יעצט, וואס איז ביי, לאמיר צוריקגיין צו אונזער standard מודה במקצת. איך קום אריין אין בית דין איך זאג, איך בין, ביסט מיך שולדיג 500 דאלער. דו זאגסט, ביסט, איך בין דיך טאקע שולדיג 250, נאדיר. נעם דיך די 250. וואס דו האסט יעצט געטון איז דו האסט אויסגעשפילט די סיסטעם. וואס דו האסט געטון איז, ווען דו לייגסט אראפ די געלט אויפן טיש, איז נעמסטו ארויס פון זיינע ווערטער די ערשטע 250. ווייל ער קען נישט תובע זיין עפעס וואס איז אין זיין possession. און ממילא וואס איך, וואס אונז קוק מיר דא אן, אויב איך האלט הילך איז פטור איז, אז די גאנצע תביעה איז נאר אויף די two fifty, און אויף די two fifty ביסטו א כופר הכל, און אויף כופר הכל ביסטו נישט קיין מחיוב קיין שבועה מן התורה. דאס איז די idea פון הילך, ס'איז מחלוקת רבי חייא רבי ששת. רבי חייא האלט הילך איז חייב, ווייל ער האלט אז דאס הייסט נישט קיין, ער האלט אז דא דא א נארמאלע תביעה, און דו האסט געצאלט די עליות מוצאי שבת, און רבי ששת האלט אז ס'איז נישט אמת, ווייל די רגע וואס די געלט איז כאילו אין דיין possession, קענסטו נישט תובע זיין עפעס אין דיין possession, און ממילא דיין תביעה לכתחילה נישט אויף די ערשטע 250, און ממילא איז הילך פטור. האט מען געוואלט ברענגען א ראיה, לאמיר deal ן מיט די צוויי ברייתות. איינס איז געווען ווי ס'איז נאר דא א מינימום פון, ס'איז דא אין די שטר, די שטר support נאר צוויי. anything beyond that שטייט נישט אין די שטר, שטייט שטייט נישט וויפיל. די תובע איז תובע פינף, ער איז מודה דריי, מחלוקת רבי שמעון אלעזר, רבי עקיבא, האט די גמרא געוואלט ברענגען א ראיה אז פון דעם אז די מחלוקת איז אויף דריי און נישט אויף צוויי, איז ווייל צוויי איז כולי עלמא מודה מ'איז פטור, פארוואס זאל צוויי זיין פטור? ווייל שטר act ווי ס'מסלק די תביעה, ווייל א שטר, סוף כל סוף מ'לייקנט, אויב ער איז מודה וואס שטייט אין די שטר, איז כאילו די געלט דא אויפן טיש, אויב די געלט איז אויפן טיש זעסט דאך מ'איז פטור, די גמרא זאגט ניין אפילו הילך וואלט געווען חייב איז פטור anyway, פארוואס? ווייל די שטר support זיין case, ס'איז נישט ווייל הילך, ס'איז ווייל ער האט support, ווען ער לייקנט און ער זאגט ס'איז נאר צוויי און נישט פינף, ער האט א שטר, ער האט פארוואס שטייט נישט דא פינף? אדער וואלט עס נישט שעבוד קרקעות. דאס איז געווען די ערשטע די ערשטע ברייתא, למעשה איז נישט קיין ראיה, either way, ס'איז נישט קיין ראיה הילך איז חייב נישט קיין ראיה הילך איז פטור, מיר זעהן פון רבי עקיבא אויך ס'איז נישט קיין ראיה. פיין, דערווייל גוט? פיין. יעצט די צווייטע זאך איז געווען א משנה אין שביעית. די משנה זאגט אז אויב איינער איז תובע כלים און קרקעות איז ער פטור פון שביעית. אבער איינער כלים וכלים איז חייב אין שביעית. זאגט די גמרא פון די קאנטראסט זעה איך אז אפילו די כלים וכלים זעהט אויס identical צו כלים וקרקעות, וואס מיינט דאס? אז ס'איז הילך? ווייל קרקעות איז אייביג הילך. יעדע מאל דו ביסט מודה אין א קרקע איז די קרקע דא, נעם עס. נישט נעם עס, ס'איז געווען דיינס. איז אויב, ווייל ס'רוקט זיך נישט, ס'איז דא. און ממילא דאס איז automatically ארויס פון די תביעה, דאס איז א סטענדערד הילך. יעדע קרקע איז א walking הילך. actually א sitting הילך. און ממילא איז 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 אויב כלים וכלים איז עט זיין חייב אויף די case, איז הייסט א הילך איז חייב? זאגט די גמרא ניין. הילך איז פטור. אבער פארוואס שטייט כלים וקרקעות אין קאנטראסט צו כלים וכלים? דיך צו זאגן אז אז מען קען מחייב זיין, ס'איז דא א case ווי מען קען מחייב זיין שבועה אויכעט אויף קרקעות אויב ס'איז דא א שבועה אויף כלים. פיין, פרעגט די גמרא, no problem, אויב דו האלטסט אז הילך איז פטור, איז וואס דארפסטו א פסוק צו זאגן אז קרקע איז פטור? יעדע קרקע האט מען דאך געשמועסט איז הילך. איז אויב אזוי תיפוק ליה, נישט ווייל ער איז special ווייל ער איז קרקע איז ער פטור, תיפוק ליה איז ער פטור ווייל ער איז הילך, יעדע קרקע, יעדע מודה במקצת פון קרקע, ווען איך בין דיר תובע זעקס acres, דו ביסט מודה דריי acres, די דריי acres איז שוין דיינס נעכטן, אויב אזוי איז דאס נישט הייליג, אויב אזוי איז דאס הייליג, פארוואס דארפסטו האבן א חומש זאל דיך קומען זאגן אז אז עס איז פטור פון שבועה? זאגט די גמרא ווייל ס'איז דא צוויי cases ווי אזוי קרקע גייט נישט זיין הייליג, איינס איז אויב איך האב חרוב געמאכט די קרקע, איז די קרקע וואס דו ביסט מיך תובע האב איך נישט, ווייל איך האב עס חרוב געמאכט, איך האב עס devalued completely, און ממילא איז עס נישט כאילו איך זאג דיך הייליג נעם עס, און ממילא דארט דארף איך א פסוק. נאך א case איז, א brilliant case, ווען כלים וקרקעות, די cases אונז האבן פריער געשמועסט, וואס געשעט ווען איך לייקן די קרקע? איז געשטאנען אין די משנה, כפר בקרקעות, ביסטו פטור פון שבועה, פארוואס? דארט איז נישט קיין הילך, ביסט דאך כופר אין די קרקע, די קרקע וואס איך בין דיך תובע ביסטו כופר, זאגסט ניין, קומט אויס נישט דא קיין הילך אויף די קרקע, נאך אלץ ביסטו פטור משבועה ווייל ס'נישט דא קיין כפירה מיט הודאה אויף א מטלטלין, איז וועגן דעם היות ס'איז דא א case ווי אזוי כלים גייט דווקא נישט זיין הילך און נאך אלץ בין איך פטור, וועגן דעם דארף מען האבן א פסוק.